warga Benua, selamat datang di video edukasi kesehatan Badan Narkotika Nasional Kabupaten Tanah Laut. Penting untuk kita agar dapat memperhatikan etika saat batuk dan bersin, agar kita tidak menyebarkan kuman kepada orang lain. Yuk pelajari cara batuk dan bersin yang baik dan benar. Langkah pertama, tutup hidung dan mulut dengan lengan bagian dalam, atau bisa menutup mulut dan hidung dengan tisu. Langkah kedua, segera buang tisu yang digunakan ke dalam tempat sampah. Langkah ketiga, cuci tangan dengan air bersih dan sabun atau menggunakan hand rub. Langkah keempat, gunakan masker pada saat batuk dan bersin. Tanah laut bersinar, salam sehat tanpa narkoba.